מורא'דיגער חתם סופר, די עולם געדענקט נאכן חטא אדם הראשון, וויאזוי שטייט נאכן חטא אדם הראשון? וישלחהו ה' אלקים מגן עדן לעבוד את האדמה אשר נקח משם, די אייבערשטער האט אים ארויסגעשיקט פון גן עדן, וואס? וישלחהו ה' אלקים מגן עדן לעבוד את האדמה, שפעטער שטייט ויגרש את האדם מגן עדן וישכן מקדם לגן עדן את הכרובים. פרעגט די הייליגע מורא'דיגע ווארט פון חתם סופר. ער זאגט, די סדר קלאפט נישט, קודם האט ער אים פארטריבן פון גן עדן, שפעטער וישלחהו ה' אלקים לעבוד את האדמה. קודם האט דער אייבערשטער ארויסגעווארפן פון גן עדן, ניין? און וואס שרייבט ער קודם זאגסטו, וויאזוי איז די לשון אין פסוק? קודם זאגט ער וישלחהו ה' אלקים, נו? וישלחהו ה' אלקים לעבוד את האדמה, און שפעטער ויגרש, שפעטער ויגרש את האדם וישכן מקדם לגן עדן את הכרובים, וואס איז דאס? א מורא'דיגע ווארט זאגט דער חתם סופר. ווען דער משה האט אנגעמאכט די ערגסטע חטא, און מען שטארבט ביז היינט נאר וועגן דעם חטא. אבער מען טאר נישט פארשעמען קיין מענטשן, מען טאר נישט ארויסווארפן, ארויסווארפן פון גן עדן טאר מען נישט. וואס האט דער אייבערשטער געמאכט? וישלחהו ה' אלקים, דער אייבערשטער האט געזאגט גיי ארבעטן דארט אין די אדמה, גיי אר. נאך איז ער געווען אינדרויסן און דער אייבערשטער פארמאכט דעם גן עדן, וישכב מקדם לגן עדן ויגרש את האדם. מען טאר נישט פארשעמען קיין מענטשן, דאס איז די ערגסטע חטא. איך כאפ נאכאמאל די פאר איז געווען וישלחהו ה' אלקים לעבוד את האדמה, גיי אז גיי ארבעט דארט אין די אדמה, נאר איז ער געווען אינדרויסן, זאגט די תורה ויגרש את האדם וישכן מקדם לגן עדן את הכרובים, רשי זאגט אוועקגעשטעלט די שומרים מלאכי חבלה, מ'גייט נישט אריין, מ'טאר נישט פארשעמען קיין מענטשן, יא? אים א מצוה צו באגראבן, א מצוה ארויסצואווארפן, ארויס, א מצוה, דער רבונו של עולם זאגט נישטא, ער האט אים געשיקט ארבעטן אין אדמה, ער איז שוין געווען אינדרויסן, מ'טאר נישט פארשעמען, האט איר געדארפט ארויסווארפן, יא? אבער אבער מען פארשעמט נישט, ס'איז דא א עצה, ס'איז דא א עצה, ווייסט סאטמאר רב זאגן די גבאי, סאטמאר רב זיך געזאגט, מען דארף עפעס רעדן אמאל אויף פרטי, האט ער געוואלט עס זאל ארויסגיין די גבאי, אוי די גבאי האט אים קיינמאל נישט געזאגט זיי מוחל גיי ארויס, האט אים געזאגט שטענדיג זיי מוחל גיי אריין דארט, נישט גיי ארויס, גיי ארויס, גיי ארויס. דא אבער רעדט מען נאכן ערגסטן חטא, מורא'דיגע חתם סופר. דאך ערגסטן חטא, נישטא קיין, נישט מבייש זיין, טאר נישט מבייש זיין, טו דארפסט שטיין אויפן פלאץ, בסדר okay, מ'האט אים ארויסגעשיקט פון גן עדן, אבער בדרך כבוד, בדרך כבוד. דרך כבוד, איר ווייסט די הייליגע זרע שמשון, זרע שמשון איז דאך א מסוגל'דיגע ספר, ווייסט איר אויף ישועות מיט רפואות, ער זאגט די וואך א מורא'דיגע ווארט, אלע ווייסן דאך בראשית ברא אלקים את האדם את השמים ואת הארץ, נו וואס זאגט די הייליגע רשי נו, בתחילה עלה במחשבה לבראו במידת הדין, רשע אינו למתקיים, מיט מידת רחמים. פרעגט דער שמשון איך פארשטיי נישט, טאמער ס'וואלט געווען מידת הדין, איז א מענטש זינדיגט, אויפן פלאץ שטארבט ער, יא? גלייך עונש, קיינער וואלט נישט געזינדיגט. איז פארוואס אין עולם איז קיים? די לשון פון די לשון פון זרע שמשון, ער פרעגט אזוי ואם היו כולם צדיקים למה אינו יכול לעמוד? די וועלט קען נישט שטיין ס'וואלט געווען א עולם שכולו צדיקים, ניין? ווען ס'איז נאר מידת הדין איז וואלט געווען די יראת שמים מ'וואלט נישט געדארפט אזויפיל חיזוקים דא, אז מ'זינדיגט אויפן פלאץ איז דאס, פארוואס אין עולם איז קיים? מורא'דיגע ווארט זאגט די זרע שמשון. פחדים נוראים, ער זאגט אזוי, חזל זאגן על שלשה דברים העולם עומד, על התורה ועל עבודה על גמילות חסדים, איינמאל איינס, ט ועוד אמרו חזל, ס'איז דא נאך א מאמר, וואס? אז ס'איז דא א מצות עשה, פארוואס דארף א איד מאכן א גומל חסד? ווייל ער ווייל והלכת בדרכיו, א איד דארף זיין גומל חסד ווייל דו דארפסט גיין דרכי השם מה הוא רחום אף אתה רחום, וועגן דעם דארפסטו מאכן גמילות חסדים, נאר ווייל מה הוא רחום אף אתה רחום, וועגן דעם דארפסטו, וואלט דער רבונו של עולם באשאפן די וועלט נאר מיט מידת הדין, אלע וואלטן געווען קדושים, אמת, א מענטש זינדיגט אזוי, אלע וואלטן געווען קדושים, אבער קיין רחם וואלט מען נישט געווען, אונז וואלט אונז וואלט נישט געווען קיין ותרנות, וואלט נישט געווען נישט קיין מידות טובות, פארוואס? ווייל אונז האבן נישט פארוואס, די גאנצע פארוואס אונז דארף מען זיין גומל חסדים, זאגט ער, ברענגט ער די חזל נאר והלכת בדרכיו, אבער אינעם רגע וואס דער אייבישטער האט באשאפן, ווען דער אייבישטער וואלט באשאפן מידת הדין, וואלט נישט געווען פאר אונז בכלל קיין מצוה פון גמילות חסד. אזא וועלט קען נישט שטיין זאגט ער. ר' משה זאגט מוותר געווען כביכול אפילו ווייניגער פון אבער די עיקר זיין א מענטש מוותר זיין פאר א צווייטן. פארשטאנען? איך הער פארליינען דעם לשון פון אינעווענדיג ער האט א מסוגל'דיגע ספר ויש לומר שהראשוניני הערט דעם לשון שהראשוניני על שלושה דברים העולם עומד וחד מנייהו גמילות חסדים ועוד אמרינן פארוואס דארף אונז מאכן גמילות חסדים ווייל והלכת בדרכיו ובו תדבק מה הוא גומל חסדים אף אתה גומל חסדים. זאגט דער זרע שמשון, ואם הבורא ברוך הוא לא היה משתף מידת הרחמים בבריאת העולם, לא היה שום אדם גומל חסדים וואלט קיינער נישט געווען קרוב פארוואס שהרי אף הקדוש ברוך הוא אינו מתנהג אלא בדין. די גאנצע פארוואס אונז דארף מען מאכן גמילות חסדים ווייל והלכת בדרכיו, אבער טאמער די אייבערשטער וואלט באשאפן נאר מיט מידת הדין וואלטן אונז אויך נישט געווען. אי וואס וואלט געווען זאגט ער, והיתה קנאה ושנאה ותחרות בין אדם לחבירו. וואלט געווען מ'האט זיך געריסן שטיקער, והעולם לא היה יכול לעמוד אף על פי שיהיו זהירים בעבירות שבין אדם למקום, מ'וואלט געווען קדושים וטהורים, מ'וואלט געווען זהירים בעבירות שבין אדם למקום, אבער ס'וואלט געווען בין אדם לחבירו וואלט געווען פרייליך, איז ולכן כשראו שאין העולם יכול לעמוד שיתף עמו מידת הרחמים. פארשטייט? אזא וועלט קען נישט שטיין. א וועלט וואס איז נישטא קיין ותרנות דאס קען נישט שטיין. פארקערט, א איד טוט פארן צווייטן. מאכט פארן צווייטן. נעמט פארן צווייטן. איז דא א תשובה אין חתם סופר חושן משפט תשובה כ'. ס'איז געווען עפעס א עפעס חברה האבן אנגעהויבן א גראטשקעס קעגן די מרא דאתרא דארטן. ס'איז געווען א קליינע תשובה איז דאס. חברה האבן אנגעהויבן א גראטשקע און פארשטייט זיך נאר לשם שמים. הא? אוודאי, נאר לשם שמים. שרייבט דארטן חתם סופר אין תשובה, ער שרייבט זיי דארטן א קליינע תשובה, אז חושן משפט צמח כ', אז זאלן שנעל אפשטעלן די גראטשקע, און ער שרייבט זיי אזוי, כשם שקשה עונשן של מידות יותר מעונשן של עריות, מיט מידות מיינט משקולות, יא די גמרא, קשה עונשן של מידות איז משקולות, יותר מעונשן של עריות מיט א עין. כך גדול שכרן של מידות טובות יותר משכרן של עריות בתורה מיט א אלף. נאכאמאל, כשם שקשה עונשן של מידות יותר מעונשן של עריות מיט א עין, כך גדול שכרן של מידות טובות יותר משכרן של עריות בתורה מיט א אלף. מידות טובות. אזא מליצה וועלכע איז א סופר, אבער די מליצה שטייט דא. יוזם א רייז בתור מען טוט פארן צווייטן נו. אויב האט חצי לערנט אין הימל און די עולם געלערנט יום הקדוש מיקירי ירושלים און מלבן יא? מען האט באגלייט מסוכה לסוכה מיקירי ירושלים ווי האסטו געזען נאכאמאל א לשון מיקירי ירושלים מיקירי די מלבים מיקירי ירושלים ווער ס'האט וואס? אה ריכטיג ריכטיג, דארט נאך דעם עקירה ירושלים, אמת אמת יא איז אבער די ווארט איז גוט הא ווייל די עקירה ירושלים דארט אין די משנה ווער ס'לערנט גוט די משניות אין די צייט וואס מ'האט וואס ער איז געגאנגען עזאזל וואס איז דעמאלטס געווען געדענק די משנה די משנה זאגט ווער ס'האט געזען דעם זאל האט נישט געקענט זען דעם דעמאלטס האט די כהן גדול געליינט געליינט די גאנצע עולם האט זיך געוואלט זען. אין די עקירה ירושלים איז געווען די וואס האבן מוותר געווען אויף צו גיין זעהן ווי ער ליינט, צו גיין העלפן א אידן דעם שליח זאל אזוי אים באגלייטן ער מעקירה ירושלים. תורה תחילת גמילות חסדים וסוף גמילות חסדים. אה? די וויי. פון ווי לערנט ארויס די גמרא תורה תחילת גמילות חסדים וסוף גמילות חסדים? תחילת גמילות חסדים, ויעש השם אלוקינו לאדם כתנות עור. און סוף גמילות חסדים ויגבר אותו בגיא. זאגט נאך דאכט זיך מיר פון אבני נזר זאגט מען עס. ער זאגט אים, וואס איך געמאכט ער האט עס געמאכט בידיים. ער האט זיך עס געמאכט בידיים פארוואס זאל איך אים העלפן? ער מאכט עס בידיים. ער האט עס געמאכט בידיים. דער אדם הראשון האט עס אויך געמאכט בידיים, דער אייבערשטער זאגט איך האב אים געמאכט כתנות עור, מעגסט אים העלפן אפילו ער האט עס געמאכט בידיים. אדם הראשון האט זיך עס אויך אנגעמאכט בידיים, ווייל מ'האט פריערט נישט געדארפט קיין כתנות, פריערט האט מען נישט געדארפט די כתנות, האט געמאכט בידיים. הא? היינט זאגט מען נישט ותן טל ומטר. פארוואס זאגסטו נאכנישט ותן טל ומטר? פארוואס? ווייל כשהגיע אחרון שבתולין נהר פרת, דער עולה רגלים, היינט נאך דא די פראבלעם? היינט נישטא קיין עולה רגלים, פארוואס נישט קענען זאגן ותן טל ומטר? הא? פארוואס זאגסטו נישט היינט ותן טל ומטר? דאך געווען בזמנו די רגלים כשהגיע אחרון שבתולין נהר פרת, ווייל חזל האבן געוואלט ביז היינט זאלסטו געדענקען איינס צום אכטונג געבן א אח איין איד זאל נישט ווערן זאל נישט ווערן זאל נישט ווערן אפגעגאסן א די אחרון שבתולין דאס זאלסטו געדענקען ביז היינט. אבער בזמן הבית מאכט אויף דעם. נאר איך געדענק מ'האט אמאל גערעדט אז אז לויט דעם חשבון אז מ'זאגט נישט אנדערש ותן טל ומטר, פארוואס? ווייל די אחרון שבתולין אנקומען אין הר פרת. וואלט מען געדארפט אויפהערן א' ניסן צו זאגן ותן טל ומטר, ווייל דער פון הר פרת זאל קענען ארויסגיין קיין ירושלים אויף פסח עולה רגל זיין, יא? האט מען געדארפט א' ניסן אויפהערן. געדענק נישט געוואוסט, ווייס נישט, איין חשבון געווען, נאך נאך שמחת תורה, נאך אזעלכע הייליגע טעג, קען מען נישט אהיימגיין מיט די באטס אויף די שיך, קיינער גייט נישט אהיים מיט קיין באטס, דאס איז געווען די ענין. נאך סוכות האט מען געדארפט אכטונג געבן שטייף. א' ניסן גיין מיט באטס, זאג מיר בית המקדש איז געווען ריין, אבער מען קומט נישט אהיים נאך נאך הייליגע טעג קומט מען נישט אהיים מיט קיין באטס, ס'איז נישט, ס'איז נישט, נו. מען ווערט באנייט, בראשית, מען הייבט אן פון בראשית. שבת בראשית איז נאך געווען א נאך געווען א המשך פון ימים נוראים, ווי זאגט די שינאווער רב, נאך אלע נאך אלעס גייט מען אן פון בראשית. דא אסאך מנהגים, אוי, אזוי דא אויכעט, אסאך מנהגים, מנהגי כל ישראל, ביז מען בייט נישט דעם ווייסן פרוכת ביז נאך שבת בראשית, מהר בייט מען? פאר שבת בראשית איז געווען? אבער די חלה מיט האניג פלעגט מען מאכן ביז נאך שבת בראשית, נאך אלעם פון בראשית פון בראשית. דער רבוש"ע זאל אונז באנייען זיין א געזונטע ווינטער, ווי האט געזאגט רבי שמואל ראזאווסקי, דער ווינטער איז געזונט, אונז זאל מיר זיין געזונט, דער אייבערשטער זאל אונז זאל מיר זיין געזונט. פיוס מיט ישועות, אה? בראשית ברא, דער אייבערשטער זאל געזונט. פיוס מיט ישועות לנו ולכל ישראל.